Black Friday na Autocar ta full November show nang. Si, full November. Anto, abo po sali kung auto preto, masya bonita mes, pero si bueno que preto, nos tem outro color. O que está passando na Autocar? Nós tem desconto nang de loucura com Black Friday. Aruba também está Black Friday na Autocar com desconto nang Hopi especial. Anto, me quero invitar para sobrar a que está chance se botar tipo seja um auto espacioso. Auto que vamos mover todo o caminho com ele, anto na Autocar não tem pabo. Kimberly Cruz vai explicar um pouquinho mais. Arriba é auto aqui que está Dongfeng Shine GS. Auto que emete vai explicar que tour é auto aqui está oferecer na que preço e que desconto na pone para sobra da Black Friday na Autocar. ¿Cómo va? Hola, ¿cómo estás, Efi? Gracias por estar aquí una vez más, nuevamente anunciando nuestro especial de Black Friday por todo el mes de noviembre. Hicimos una investigación muy profunda buscando qué SUV podía dar la competencia a las exigencias de nuestros clientes aquí en Aruba. Y trajimos de la marca Dongfeng un SUV que es turbo con 360 cámaras, con muchos detalles a nivel estético y también intelectual, porque este carro no solo te ofrece sensores, sino también 360 cámaras. Dongfeng siempre se especializa muchísimo en lo que es la parte tecnológica, y esta vez no fue la excepción, ya que crearon un crossover turbo potente, ágil, con última generación en su monitor. Ok, y cuéntame del precio. El pueblo le gusta saber del precio, pero más le gusta saber del descuento. Sí, esta vez sí nos volvimos súper locos porque vamos a tener este SUV único en toda Aruba, único en el mercado, por tan solo $42,990. Escucha muy bien, $42,990, un SUV crossover turbo de última generación, año 2026. Esto es una oportunidad impelable para esas personas que desean cambiar de un sedán para un SUV. Esto es tu oportunidad de oro, única en el mercado. So, nang auto nang aqui, bom mesmo mira, que auto nang super moderno, com yendi piquete também, dengue, é auto automatic, bobo vimos que esta turbo maneira, já Kimberly explica, esta maneira tipo crossover, sim, esta maneira semi-station wagon, esta pouco grande e alto, tour sei está incluído em modelo de veículo aqui, com guarda arriba a na Autocar, com desconto também de 5,000 florin. E agora aqui ela sale 42,990. Custo que se você vai banco romano, de 5, 6 anos, você acorde auto novo sem dolor de cabeça, pagando quase nada. Esse é o que me quero explicar. Bom, não dolor de cabeça. Para sobrar, tibia hora você corre auto, você dolor de cabeça com auto, que aqui não. É auto não aqui está completo, não está guardado, na Autocar. Passa tranquilo, bem visitanan, pasina, bobay ko auto novo, bota haya nang trempanga kinan, di ki orang tahaya bosonan, kiko ta bomba ng 13 y con lige un fianza por aprobar. Ok, mira, las aprobaciones normalmente cuando mucho tardan 72 horas, los bancos son muy ágiles, lo que sí necesito es que traigas tu ID, tu papel de 5 florines y esa ilusión de cargar un vehículo nuevo, ya que podemos hacer el test drive el mismo día que vienes, para que así puedas ver si estás 100% seguro de que deseas este vehículo. Recuerda que hay pocos en existencias de este Shine GS, vienen en color blanco y negro, y va a ser, yo sé, que el boom de este mes, ya que nunca vas a conseguir un SUV con estas características por ese precio de Black Friday. ¿Y el blanco tiene las mismas cosas todo? Sí, el blanco tiene las mismas características, y yo le llamo el carro nacionalista, ya que viene en el color oraña, nuestro color de Aruba, un color bastante característico, pero que resalta muchísimo. Hay muchas personas que les gusta cargar un vehículo distinto, que no sea común. Esta es tu oportunidad. No solo tenemos precio, servicios gratuitos, sino un modelo 2026 con características de última generación. Auto 2026 você sair com ele em 2025, imaginava? Então que loucura de Black Friday com Autocar te oferecer comunidade de Aruba. É branco tá para inang imita hiba meu colega Diego Lugo vai mirar é branco aqui também para bom mês aí uma ideia com neta. Esse aqui é um preto, esse aqui é branco, espacioso, tu completo e imagem aqui você mire, a um taxista, vamos ter um auto, vamos ter
caminho para poder maleta ng turista ng poqueiro tranquilo, tá aqui bom acertar. Alto car tiene pavo, com preço especial, 42.990. Esse é o preço com desconto de 5.000 de budget aqui nanang. Esse é 42.990, está 47.990, a outra vai 42.990. Bem buscativo, será bodil, mesora via o banco de preferência, com não mesta mandei pavo, llena turcos, mandei 3 dias para ter a aprovação e não está entregado o veículo. Black Friday, loucura, na onda, na Alto Car, caminda, com a guarda, arriba, bo. Nós estamos junto com o Diego Lugo, 24 horas, informando a comunidade, arriba, cos bom. Black Friday, de Alto Car.